My uncle is coming now. Uncle, this is my guy I've been telling you about. Good afternoon, sir. Yes, make I see your face now. Do you know him? No worry, just go make I talk to am man to man. Sir, good afternoon. Good afternoon, good afternoon. Fine. Please, I want to buy. See am. I want to buy this thing. Go for gold. Give me. Give me, give me, give me, give me what? Okay, give me condom. Moyi. Sir? Kemi be tell me make you come see am for 3 hours ago. I dey forget. Go see her. Uh-uh, she be say I should stay here. She be say you should stay here. After you say go meet her, Kemi. She be say all this school when I dey go, be like say I go carry you go anyhow school. What is wrong with you? You are smoking this thing for me. You thought because before I open this Kemi, I does not go to school? If I dey vex, I dey know. No vex. Condom na you dey cause this anyhow. I dey hurry, abeg, abeg, quick. You dey hurry o. Seriously. This hurry wey you dey hurry, that don first happen to me before. How much you sell am? Ah ah, bros, you know I don't know you for condom matter. Show na one side. Okay, so make I go give you change, abi? Yeah, give me change. Wait, wait, wait. Anytime my babe dey come, him sister dey always dey follow am come. I get fair yellow which ground. How about anything fit just see happen o? Give me another condom. Give me another condom. Bad boy! Yeah, boy! Oi! Bad boy! That is his sister dey come. So for safety purpose, To just I know, I know now. We dey do am now. I know everything. I go bring for you. No, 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 no. Na my day. Condom dey o. You go buy na you go tire. So this two, make I give you change, eh? Yeah, let me pack am, come. Eh, make I give you change, eh? Wait, wait, wait. If my babe dey come, e get one of him bros wife wey dey follow am dey come. That woman wan make sense die. God! The woman fine. Sometimes she go dey eye me, sometimes she go come sit down for my lap. I no wan do anything o. Just give me another one. This I wan. Wait, I understand. As in, one for your girlfriend, one for your girlfriend sister. But even if bros girlfriend dey come, so if chance dey, you go do. Eh? It's up. I'll just serve her like that. You understand? Today I get chance. Na me dey sell. I no go tell you say no na. Happy dying. Happy dying. No, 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 no be like that. So even though say you no get shame, for your family, one person sef no get shame. Eh? Put your glass, make I put my cap, make we talk man to man. So this one Moses wey you learn am for my sister, my family body you learn am. You buy one, buy two, buy three, you. You see that gate? Good. Na my gate. The outside the gate, na for everybody. Before, no, I no wan close my eye open. Get out! Comot for here! Get out! You want to head career of everybody for my house? You dey craze? What dey worry you? You get your waist, na for my house. I no get my waist. Nonsense. Hello, hello, hello. I dey hear you. No dey tell me say whether I wan come that show. Me, Mr. John Bull, will be live and direct. I mean, I will be come if the English not correct, but the meaning be say I go come there. Yes, now I go come there now. That 23rd of December now, I will be there. Me, if I no come, I dey craze. Yes, a night with Sabano Clinic, I will be there. Yeah, Mr. John Bull is coming there live and direct. You know say old man when the face squeeze no be wawa, na experience of life. I go make una laugh. Abeg leave me, I dey quick die. I go come there, no worry. A night with Sabano Clinic is not a joke. It's a laugh matter. I'll be there.